Vaieldamatult minu jaoks kõige suurem üllatus oli see autonäitusel. SsangYong on ikkagi olnud minu jaoks see, mis ta on, ma arvan, enamuse jaoks. See arenguhüpe on niivõrd võimas, et see võtab sõnatuks. Kas kuskilt on leitud mingi kullaauk? Sa oled päris hästi asjast aru saanud, et SsangYong oli väike Korea autotootja. Tegelikult ta on päris eakas. Ta on kõige vanem Korea autotootja. Ta alustas tegevust oluliselt enne Hyundaid, rääkimata Kiast. Aga ta on olnud selline väike ja ütleme, kerges võib-olla raha hädas kogu aeg. Ja natuke aega tagasi ostis kogu SsangYongi ära hiigelsuur selline India oligarhide grupp Mahindra. Ja nad on andnud praktiliselt piiramatud võimalused arendustööks ja uute mudelite väljatoomiseks. Ja eesmärgiks on näiteks üks teine India investorite omanduses olev tuntud maastikuautode mark. Tata, jah, kes omab Land Roverit. Eesmärk on nendest mööda minna. Et Tata ja Mahindra on suured konkurendid koduturul ja nad tahavad globaalsel turul panna SsangYongi ja Land Roveri samamoodi konkureerima. Et see, mis nad on teinud paari aastaga, see on päris muljetavaldav. Et see auto siin meie taga räägib iseenda eest. Kui neid plaane vaadata, mis ma siin tegin, nendest ventileeritavatest nahkistmetest, salongist, suurest displayst, siis kõik lõhnab raha järgi. See on hoopis vastupidine, mis siia maani SsangYong on näidanud. Jah, SsangYongil on ka, ütleme, selliseid mõistliku hinnaga väiksemaid autosid. Tivoli on päris muljetavaldav väike auto. Corando on selline keskmine klass, aga see kõige suurem ehk lipulaev oli nüüd kõige vanem. Ja Rexton ju põhines veel viimase SsangYongina koostööst Mercedesega, vanal Mercedese põhjal. Aga see auto on täiesti uus ja see, mis mulle iseendast väga meeldib, kuna ma olen ka natukunagi offroadiga tegelenud, et veel on üks auto, mis on nagu päris maastiku auto. Et kuigi ta väljast on välja väga selline salongikõlbulik, see on ikkagi veel raami peal, aeglustiga, see on kohe päris maastur. Mitte kõrgele tõstetud sõiduauto. Ja ohtlikult kõrgele tõstetud sõiduauto iseloomustab mõnda konkurenti. Et see on ikkagi päris maastur ja ta võib vedada ka üle 2,5 tunnist haagist. Tuleb saadaval 2,2 diisel, 2-liitrine bensiiniturbo. Ja tuleb selline lihtne töömehe versioon ja tulevad ka sellised kuuekohalised, nii-öelda kuue kapteniistmega luksusversioonid. Ja tulevikus tuleb sama auto põhjal ka suur maht universaal ja pickup. No ma loodan tead mida väga, et see on algus asi ja see nii hea auto tuleb algul ka hea hinnaga, ta peab tulema. Et ma kardan küll, et see vist aastat läheb kiirelt üles, sest no tegemist on iga väga ilus autoga. No kindlasti kui praegu see Rextoni saab manuaalina kätte juba selgelt alla 30 000, no, siis uuele tulevad juba põhivarustusse kõik elektroonilised abimehed, sõidurea hoidjad, aktiivsed püsikiiruse hoidjad, avariiennetussüsteemid. Eks need ka natuke maksavad, aga kindlasti saab sellise auto kätte kuskil 30 000 ringis, kui ta on natuke... Liiv kahest räägime siis sellest samast. Jah, aga no, turule tuleb ta nüüd järgmise aasta teises pooles, et sinna veel natuke aega. Aga kindlasti SsangYongi hind jääb ikkagi väga mõistlikuks. Siin on üks ilus rallikas ka taga, võtame loo kokku, et SsangYong tõestab ennast mitte ainult sõiduteedel ka. Just, et sõidab hästi nii linnas kui maastikul. Ja 5-aastane garantii annab ostjale ka kindlustunde.